Ta sigui, por ehèmpel, m'a kai papia di arte den bario, nos ta sigui ku tur luna kuater pa sinku bario. Dus nos ta purba hink'el semper as much as possible, pero ta depende kon e barionan ta funshoná i si nan mes si nan mes kier tin nos workshopnan den nan programa stipulá. Anto e ora nan banda di esei e aña aki ta aña di Caribbean Links. Dus awor aki nan a kaba ta manera e siman ki pasa, ku ta e ultimo simannan di ku ta pertenesé na Pasko ku Aña Nobo, por djaluna nos ta bai on ku Caribbean Links, pasobra e ta hopi hopi trabou, anto nos ta kuminsá ya di seis luna promé pa asina nos por organisá as best as possible Caribbean Links ku ta e intenshon ta pa trese 14 pa 16 hende traha akinan huntu, 10 artista internashonal di di Karibe dus mayoria. Anto mi a kai papia ku un hende awe ku artista di di Hula di Aruba biba na Hulanda por ta tambe ta bin derbei. Anto e ora nan nos ta tin tres kurador on the spot akinan. Pa tres siman largo, anterior nan tur artistanan ta traha hunto pa yega na e exposicion final, unda cu tin presentacion di artista, intercambio entre artista cu e curadornan over di nan trabou. Dus Caribbean ta algo hopi hopi interesante y mi kier a bisa tambe cu pa di prome biaha Caribbean Link a wordo reconoci internacionalmente, Ateliers 89, laat mi wak, Hub van Hub Collective di di Sint Vincent, Fresh Milk di Barbados ta e y nos organisacion di ateliers na Hulanda ta esnan cu ta traha riba Caribbean Link semper. Anterior pa di prome biaha nos a wordo reconoci internacionalmente cu un donacion di Mellon Foundation di Merca. Dus esaki ta algo hopi hopi grandi y pa di prome biaha mi ta contele. Mi no a saké den corant, mi no a bisa nada daarover, paso e ta especificamente pa Caribbean Link. Dus si no ta bin atelier, si no ta keda den den Caribbean Link pa tres aña largo. Nos por sigui organisa Caribbean Link sin tin nodo di ya busca sponsornan extra cada biaha pa organis'el. Esei ta algo ya naturalmente hopi costoso. Ku papia di biahenan so den Caribe ta costa 2500 dollar anytime. So di unda ke nan ta bin. Anto e ora nan pa nos ta algo hopi hopi grandi ku nos a haya e fundacion kinan unda ku nos por pa di prome biaha paga e hendenan ku ta traha. De derechi, bo sa sama bo ta paga nan un kachi kachi, bo ta purba lora kinan, bo ta purba lora yanan. Nos mesun hendenan ku ta traha ku nos, hopi bia ta traha ya gratuitamente, nos nos no tin e sèn pa paga nan, ora ku nos tin sèn nos ta paga nan ko'i loko, you know, like like to say un kachi kachi, anto e ora nan Awor aki nan por fin nos ta bai tin echt un un super sponsor ku nos por regla tur e kosnan trankilamente sin mester di sufri seis luna largo pa haya fondo, you know. Hopi great. Anto esei ta wordo organisa tambe e aña aki, dus e Caribbean Link? Si, dus e Caribbean Link ta bai pa e tres añanan ku ta bin. E aña aki nos ta skip semper un aña, anto e ora nan otro aña nos ta sponsor Artistanan direct y nos lo traha un buki pa di prome biaha over di henter e historia di Caribbean Links. Akinan, akinan na Aruba. Si Caribbean Links ta di Aruba e no ta bay move pa niun otro pais. Hopi biaha nan a puntra nos pa nos movele pa un otro isla, pero ya ta algo cu anos ta bin ta, nos a invente. Akinan na ateliers, anto e ora nan nos no por bai regal'é zomaar na un otro hende pa show off kuné. Anto e ora di mas cuando fondo nan tin, kisas hopi mas fondo ku nos, pero nunca mas sak'é fe man. Desde e ora nan, ora ku e dos añanan ki pasa nos ke sera e Caribbean Link, e tres añanan ki pasa nos ke ser'el formalmente, ku atrobe un show na 2026 e ora. Anto e ora nan ku e show aki nos ta sera e proyekto Caribbean Link, anto nos ta starta un otro proyekto pa traha pafor di Caribe. Dus e ora nan nos ta bai traha un otro proyekto, nos ta bai kambia nomber, you know. Anto e ora nan a hasié nos mes tambe ku nos mesun organisashon, ku nos mesun hendenan i trese Latino Amerika, Caribe i Midden Amerika. Dus Amerika Sentral tambe den den e I Amerika Sentral, Karibe, esta Mexico, Nicaragua, nan tur ta link di un manera òf otro na Karibe tambe. Anto dor ku nos ta konsentrá semper Caribbean Link riba Karibe so, i awor ku nos ke breid uit pa mas pais por partisipá i traha ku mas institushonnan tambe di ateliers den e region, manera ateliers. Dus ora ku bo tin organisashonnan manera ateliers ta funshoná, por ehèmpel tin un na Mexico, tin na Nicaragua, tin na Panama, tin na Colombia un kantidat, anto Venezuela, anto nos ke traha ku nan direktamente, ora por ta nos ta move e Caribbean Link di un pais pa otro.